Guys, tuin ka a jonglha phung, jonglha ka tu. Che kum 10, ahilou le kum 5, kum 6 jou le hung ga pan le hite. Tunia hi kan tu ahin, lai phung khat, ahi phung ni, phung ni, phung thum, thum, phung li, phung li. Chulai a ho le ka tu masat jep ho. Ka tu masat jep ho. Ti. Ga va ar ta mi. Tu masat jep ho. Bana pa. Chi jong. Li, nga, gup. Phung gup ahi tan. Phung gup ahi tan. Chulai a hi. Phung gup ahi tan. Chulai phung sagi. Phung sagi ahi tai. Phung sagi ahi tai. Chulanga hi nachang lei. Nachang hi ipi dia kitu ham tile, ilhanga khu vadunga khu tui ka neh u hin. Cha kona hilai kona tui atam theina dinga nachang ka tu ahi. Teng le vohcha jong ka vah in, vohcha dinga jong honpi thei hiding kati ahi. Chilang side na hi le munthi, munthi kiti hi insunga kimang ho khu, geosi pam langa ho vang khu ahipoi. Insunga ho hi, chijong hi neocha cha ka tu hin tun len tah tah phatan. Kuma chu thih thum ka ladoh man hi. Tu kuma hi thih 20 beh kiladoh te. Tua hi jonglha phung kan vetsah to. Kilhonna hi jonglha phung chomcha kan sei di hi jonglha phung to. Masanga chu chulai hi, lai hi gumi ake le, vela thingphung tamtah ake le. Hiche ka jonglha tu hi, mecha tibep, mecha tibep ma hi, kum ni kum thum nga jana kangbat kehdoh bot lou ahi. Ahile, chulai a hi vohcha kul khat, vohcha kani vah in, lai don a ho. Hiche vohcha a eh tui ho chu. Chulai a hi thing voh, i jonglha phung bul a hi ka ga lon lut sah le. Akum kum a chu feet 10 le feet 5, feet 20 beh hinte. Hitia chu hung sang doh hi. Hiche ipi jeh a ka sei doh ham tile, i jonglha hin vitamin aha ha ngaichat hi. Vohcha eh tui ho hi angaichat hi. Voh eh tui in kilon lut sah lou hile, si sona thi dia hitan. Chujong hi phung, aphung hi, mi khat koi kham dih chat ahitan. Phung chu sang behseh na ka phuh lou ahi. Tua hi athah hung don ahitai. Chujong chu khat ahin, jonglha tu ho dinga nahet teitei diuva kan sei hi. Jonglha hi, ka khuva mun khat na chun jonglha hi, ajonglhau hi alehlang athi in. Chuphat chun kei jong jonglha hi, sa khosunga golvah gollhah in lang thina man ahijongle sa kitha phat le khun, satui ho khu, abula khu isun lut le, jonglha dingin vitamin hoitah ahi kati na hile. Achu ka seipeh pa chun, ajonglha chu alehlang hung thi panpan, phabep khat imit a kimu mong mong ahi ti athi chu. Ale cha chu satui ahin sun khu man le ahile, koi thi tah sangin hung phadoh in, tua phung alet na alen ahi ti. Chujong chu nikhat le kan vetsah diu hin. Chia chu jonglha tu ho hin, jonglha thi thi tia, lou a jat jat gap tin khumol kibol jongle kan poi hi, kimkhat chun glucose jong ikhaipeh uvin akan poi. Achea chu ama hi, ipi a alehlang thi ham itile, atol langa a vitamin pepa khun ajo lou phat na chu, alehlang chu hung thi pan ji ahi. Athi mit a mu thei dinga, alehlanga hung thi pan a kimu vang chu, leiset tol, leisung langa pan a hi, a supply na jo lou phat le hung thi ji ahi. Ti jong chu kan seidoh ahin. Chia chu tua seidoh nom pen u chu, jonglha tu ho hin, vohcha eh ho jong jonglha dingin vitamin hin. Khosunga golvah gollha henlang thina man hijongle, sa kithana, gan kithana ho um tengle, atui khu, sathi ho khu, gangchal a hat pai pai ji hin. Ahat pai pai a sun dinga chu aboi ahi jongle, nahon uva, hon ding, atui ahin phat le, nasun lut uva jongle, vitamin hi thotho ding ahi. Ti chu last a kahin sei ahin, hiche simo, hiche changlong ho hi, kamphe tahtah a kahin poh ahi. Hiche mun theh ho jong khu, Churachandpur Lamka kache ni uva, Tupul hin khal langa khu, lampi pama kol lah mum lah a, neocha cha kahin sahna, kahin kaldoh a, katu ahi. Chulai a be katu jong hi, ajamna hi feet 10, feet 15, ahiloule 16 ho bep hi ding ahin, neocha ahi. Ahivanga hi, khatvei kalo chan uva hi sel 10, sel 10 le sel 5, ti ho kilo doh teitei ahi. Tile hiche neocha kahin sem sang hin lentah in sem leng. Joh jong kajoh ding. Jong ne, kaneh diu. In hing ngo jong kipe kham ding. Pon tho dinga chu lamlen a mi choh le hilai jong. Mi lungneng tah a kine thei ahi. Hiche a chu tahi aban. Anung langa hi langa hi kahung sah phei a. Langa hi melei kahin bol ahin. Cho hi hung neh phat tengle. Khatvei kilo a hi lhon pen a kg 15, 20 hung kilo doh ding ahitai. Ti chu kahin sei ahin. Abana hi langa khu gah ve kit ute. Hiche hi mai. Mai hi masanga chu mai hi akitol le. Ahung gal le kine jing kimo ne ne mo ga ga ham ani kiti ahin. Ahile chu chu ani hi pon. Bazar a kijoh hybrid mai tiu ham. Eihon kani he kapouvin. Ahile chu katu hon le kaloinu toh. Aga jouse hi amon thu, amon thu jingin. Ahile achai chaina chun khat le ni kahin dong in ahile. Hiche hybrid mai chu natu ahile super killer nakap ding ahi. Ti ho ahin seiuvin ahile tua hi super killer kahin kap uvin ahile. Ana changsa la tahi. Vet thei ham ham a hung ga, hung ga pan pan. Ti ding ahi. Langa, langa jong khu. Hiche ta. Aneo chat la khu. Jong khu. Tai hung ga doh khu pan pan ahi. Hichu, ipi a in seidoh ham tile, hybrid mai tu hon. Natu hung kedoh phet phat hung phah phat na khu lam, ni lam thum hung phah phat na khu, alei jong hi lou kap ding. Tengle, ana ho jong hi lou, super killer chu. Dau jet jet na hat lou ding. Ahat nai le chun boi thei kit ding ahin. Hijeh chun dau jet jet na natu, nakap diu ahi, ti chu. Mai sungsang thu a kahin sei ahin hiche. Hiche hi ahile changkha, changkha hi. Mihon changkha, changkha ati. Hiche hi changkha hi neocha khat. Sen thit thet ahi. Kei chun ipi, iti phat ham tahi lai a ajamna hiche thing, gu achi to cho hi. Cho a hi neocha khat na jamna kahin sem le. Ahung jam pan uvin ahile. Vohcheh hi. Abul a hi vohcheh kaga koi le. O, he kati, hapta khat kah hita hi ahung phat chu nangkai gu jing chia hi, ajamna hi kahin thah sem kit hi. Hiche phatecha cha ajamna hung jam soh kei ahile. In hing ho jong hung kihom ding. Neh jou hoi hung hilou ding in aum e. Hiche ho hi. Hiche changkha. Tahi mi ahah val. Hiai gamsung u thu le la boi ta mi ahah val jeh a chulai gamla ho a jong hi. Kopi kahin tu ahin. Chu hi jana kahin tu ahi jana. Jana katu ahi. Tuni a. Chomcha jonglha phung hi henlang. Be hilou le thil dang dang mai ho. Changkha ho video kahin kapna kahin semna chan chu tante. Navet nom a naphatchompi ahile like jong, comment jong nabol thei, subscribe jong nabol thei, nabol nom lou jong le nang thu hi. Teitei ti nom hi. YouTuber jong kahi pon ma, keima diary tabanga. Thil khat hi, jing le thai le kihai pai pai ji ahi. Diary tabang ma kahin kisem ji ahi bouve. Chan chun chai tang.